Ég fæði sjálfur að fara yfir manninn en vinning fekk hann og þarna eru er Ólafur Haukur og Kristján. Ólafur Haukur er glímukóngur í dag frá 89 og Kristján Ingvarsson þingæðingur eins og nefnt að hann hefur verið með okkar betri glímannum en enginn má við ofureflið þarna og Ólafur náði mjög laglegur sníglím á lofti má segja sníglím á lofti Harmein hreint úrslitabragð. Já, hann tekur hann þarna alveg og alveg hreint úrslitabragð.